Túsh. Askar, kir bar. Askar, kir bar. IDdi aytıp jiberiń, IDdi, IDdi. Gruppaǵa taslań, gruppańızǵa, gruppaǵa. Gruppada. A, men Gidastı qosıp qoyıppan ǵoy, блядь, Jamshid. Jamshid, maǵan taslay, Jamshid. Taslayman. Assalawma áleykum, áziz doslar. Men kórip turǵanlar bar bolsa, assalawma áleykum. Kórmey turǵanlar bar bolsa, kózdi ashamız. Strimge qosılamız. Búgin. Так. Atonnıń mini ligası. Búgin A gruppa oynaydı. Так. Pishtama. Так, assalawma áleykum, sálemlesip alsaq birinshi náwbette. Qasımda meniń Aton turnirdiń baslap atqan bala. Qánekey, qosılamız, hámmemiz turnirge tartılamız. Búgin 13 komanda A gruppa oynaydı. Qanday-qanday komandalar oynaydı búgin, bilesiz be? Neshe komanda? Aton? Búgin 11 komanda, jigitler. Jigitler, 11 komanda oynaydı. Так, qanday-qanday priz, neshe sum qoyıp atırsız? 600 mıń som. 600 mıń som. Birinshi orınǵa qansha boladı sonda? 300 mıń. Aha, ekinshi orınǵa? Ekinshi orınǵa? 200 mıń. 200 som da. 200 mıń som, álbette. Al úshinshi orınǵa bolsa 100 mıń som utıp alıwıńız múmkin. Qánekey, hámmemiz qosılamız. Так. Так. Házir men kanalıma kirip jibersem. Задержка, álbette, bar boladı mende. Sonıń ushın. Ya, ashılmaǵan ǵoy ele. Ya, men basıp qoyıppan, уже скоро dep qoyıppan da, mine. Ya? Скоро, скоро dep qoyıppan. Házir men de qosılǵannan keyin сразу baslanadı. Потому что задержка qosqannan keyin уже bári irkiledi da mende. OBS te sonday. Так, búgin. Так. Al, kire ber, kire ber, kettik. Kire ber. Az shaqıradı seni, Max. Jańa birew sóyledi de. Так. Minekey, doslar, jıynalıp aldıq. Qarekent top komandası, yaq, Qarekent emes, MJ, MG 95 region. Jáne qanday Zver komandası bar eken. KP, KP, Qaraqalpaq degen shıǵar, menimshe. DC, DC komandası hám bar eken. Kóplegen komandalar, 11 komanda dedi, bizlerge 11 komanda qosılıw kerek. Hámmege áwmet tilep qalamız. Kimde kim qaysı komandaǵa болеть etse, tómende kommentariyada jazıp ketemiz. Болеть etip otıramız, kommentariya, layk и podpiskanı ayamaymız, áziz doslar. Bári qaraqalpaq komandalar. Baǵanaǵı Aton aytıp ótkenindey, birinshi orınǵa 600 mıń som priz qoyılǵan. Sonı bólsek, birinshi orınǵa 300 mıń som, ekinshi orınǵa 200 mıń som, úshinshi orınǵa bolsa 100 mıń som utıp alıw imkaniyatı bar. Assalawma áleykum, assalawma áleykum jáne bir márte. Hámmege áwmetler tilep qalamız. Так, kim utadı eken? Bilmedim. Ózim negizi bul zattı qattı túsine bermeymen, rasın aytıp ótemen. Birinshi márte наблюдатель bolıp atpan. Qoldan kelgenshe Sonday bolıp kóremiz endi qoldan kelgenshe. Qátelik, qáte bolsa, eger qáte aytıp atqan bolsam, aldın ala keshirersizler, áziz doslar. Так. Birinshi karta búgin Erangel boladı. Kim utsa da kúshli utsın deydi ǵoy. Búgin A gruppa, esletip ótemiz jáne bir márte. Так. Islerimiz pispesin deseńiz, álbette, qosıq qoyıp beriwim múmkin dep qoy deydi, biraq yaqshı, qosıq qoymay-aq qoyayıq, miyińiz qarqara bolıp ketedi. Asqar, kir bar. Asqar, kir bar. Assalawma áleykum, áziz doslar. Задержка, álbette, bar. Уже men dawısımdı esitip kórdim. Qattı-qattı shıǵıp atır dawısım. Ózime de unamay atır. Так, jigi, jigi, jıynalsamız, jıynalsamız, 41 adam jıynalǵan. Задержка 5 minut, áziz doslar, задержка qoymasaq bolmaydı. Так. Ózim dawısımdı esitip turǵan joqpan, házir ne dedi? Búgin 11 komanda, jigitler. Jigitler, 11 komanda oynaydı. Háreke, layk, podpiska ayamaymız. И qaysı komandaǵa поддержка berip atırmız, sonı da tómende kommentariyaǵa jazıp ketemiz. Álbette. Ne deymiz jáne? Главный, áwmet tilep otıramız. Jaqsı kórgen, jaqsı yamasa doslarımız oynap atqan komandanı. Qanday-qanday komandalar bar? Komandalardıń atları jazılmaǵan. Júdá túsinbesem boladı. Alım deydi, Dáke deydi, Legenda deydi. Ace. Miran. O, Óra degen jańa chatta jazǵan bala bolsa kerek, menimshe. Oynasaq bola ma deydi. Biraq bunda oynaw ushın bilmedim. Tek ǵana men júrgiziwshi. Qarap otırıp, baqlap otıramız. Birgelikte kim qanday oynaydı eken, ocenka berip otıramız bizler shetten. KR komandaları kirip baslap atır. KR Max, KR Aza, Atonnıń ózi de oynap atır, mine. Kimge kórindi, kimge kórinbedi, jáne márte kórsetsem. Minekey, baslandı. Qánekey, hámme komandalarǵa áwmet tilep qalamız. Qánekey, layk, podpiskanı ayamaymız, áziz doslar. Так. MJ, MJ deydi. Qanday? Bir, eki, úsh, altı, jeti. 12, даже 11 emes, 13 komanda búgin qatnasadı eken, áziz doslar. Assalawma áleykum, assalawma áleykum jáne bir márte. Kim qanday komandaǵa болеть etedi eken, kóremiz, álbette. Kim utadı eken, kim kúshli eken dep qoyadı deydi. Búgin negizi otbor, ele final emes, bul otbor. A gruppa. 12, 13 komanda bar eken. Так, birewlerinde komandalardıń atı jazıwlı, birewlerinde komandalardıń atı jazıwlı emes. Máselen, DC komandası bar bu jerde, 95 komandası bar, Zver komandası bar, Qarekeń komandası bar, jáne qanday? Ace, AX dep aytıla ma, ne aytıladı? 13-komanda bar eken jáne. Qánekey, baslandı. Так, hámmege áwmetler tilep qalamız. Любимый komandalardı tómende jazıp ketemiz. И kimge болеть etip otırmız, kimler joralarımız. Так, minekey, baslandı. Так. Mına komandanıń atları Sak Erbol, Endi komandanıń atın utıwımız kerek edi, biraq ta olardıń komandası atı jazılmaǵan. Ins, Ins, Ins pa? Ins shıǵar, menimshe. Qáte aytqan bolsam, keshiresizler, álbette. Так, baslaymız, áziz doslar, baslaymız. Kim qayaqqa túsedi eken? Hesh kim házirshe túspey atır. Так. Kóp sóyley bermey-aq qoyıń. Onnan keyin almay bıt-shıtın shıǵarıp alamız. Qarap, baha berip otıramız. Qánekey, túsip basladı. Kimler qayaqqa túsip basladı? Так, birinshi komanda ketti. Túsip baslaǵan komandalar. Hámme komandanı kóreyik. 13 komanda. Так. 95-komanda qayaqqa túsken eken? Ele jolda olar. Túsip, okey. Bir ózi, jalǵız bir ózi. Так. Eki komanda óshti bular. KP komandası ili QR komandası, keshiresiz, qáte aytqan bolsam. Так. 13-komandanı kórip turıptı. Atam eken. Biraq esitip ketti ol. Infanı alıp ketti, kim qayaqta eken. Bir adam bar eken, biledi. Так. Jáne komandası solardıń. Son. Birgelikte júripti. 95-qaraqalpaq komandası qayaqta júrgen eken olar. Так. 95 komandası ózleri menen ózleri júripti. Mına joramız DC komandası qatıp qaldı ma ili? A, mende задержка bar uqsaydı. Так. Ánekey. Max Aton komandasınıń aldında qarap otırıptı. Sumni boy. Aton qayaqta eken, aldında kórip turǵan ba eken, xabar bar ma eken, kóreyik. Infa bar ma oda? Menimshe, infa joq. Menimshe, menimshe. Yaq, infa bar, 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 bar. Aha. Почти full squad bolıp júripti aldında. Tórtewge tórtew negizi. Qızıq bolayın dep tur ne házir. Pochinkide ǵoy bári, á? Aha. Так, bılay uzaqtan qarasaq, qalay qaraysızlar, doslar, hámmege kórinsin dep atpan. Так. Tórtke tórt, ózi Aza qızardı. Nok, Aza quladı. Atonnıń komandasına уже bir minus. DC komandası уже tórtew, tórtewge úshew oynap baslap atır. Так, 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 так. Mınaw qayaqlarǵa baradı eken? Qızıq bolayın dep tur, ser. Basqa komanda kórgim keledi, biraq ta usı jerge ketkim kelip turǵan joq, áziz doslar. Так. Atonnıń ózi basıp bardı. Один на один ketejaq, birge bir, mine, kórip turmız. Sunni boymen. Kim aladı eken? Házirshe. Уже minus, nok. Grozli, DC komandasınan birewi ketti. Qánekey, Atom komandası basıp, до конца jawıp ala ma eken? Úshke úsh. Júdá jaqsı boy kóterejaq. DCdan bir komandası kóterejaq. Olardı kim atıp atır? Max uqsap turıptı olardı, по-моему. Так, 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 Aton. Aton hám nok. Atonnıń ózi ketip qala ma degen soraw bar. Juwırdı. Ay, хорош, хорош, хорош. Max qorǵap turıptı. Max qorǵap turıptı. Уже olardan, Sunniboydan почти. Jáne bir minus dedi. 2-ge 3. Jaqsı boy. Nok. Lev. Janım óleyin dep tur. Basa ma eken? Wolf basa ma eken? Atan joq, ketti уже atan, yaqshı. Qaysı komanda aladı eken? Aha. 2-ge 2. Уже jawdı. Счёт teńge teń. Tak, oqsa deydi. Oqıp atpan ǵoy mine. Mına jaqqa qarap atpan, qızıq bolıp atır, áziz doslar. Tak, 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 basa ma eken, basa ma eken? Tak, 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 tak. Of. Da. Ne qıladı eken? Maks otırıptı. Jegizine jawıp ketse, ózi, menimshe, ayttım ǵoy, basıp bardı, 2-ge 1. Wolf. Magazinde, magazin, magazin. Qulp jabıldı. Atom komandasın bárin jawıp tasladı. Bolıp turadı, yaqshı, bolıp turadı. Endi basqa komandalardı kórsek, álbette. Zver komandası qayaqta júrgen eken? Zver komandası uzaqlarda júrgen bolıw kerek. Olardıń texnikası uzaqqa sekiriw. Jasırmaymız, betin aytamız. Kórip turǵan bolsańız, uzaqqa sekiresizler. Jer domalaq, oqı. Yaq, jer ploskiy. Ploskiy jer. Tak, qaraqalpaq. Zver komandası bári tiri. DC komandasınan ekewi jaqsı boy menen Grozi degen adamlar qaldı. K. Basqa komandalar bári ketti. Atonıń komandası bári bolıp ketti. Tak. Tak. Marker itibarımızdı bólemiz. 95 region. Kimler oynap atqan eken? Hesh qaysısın tanımayman. Может, tanıytın shıǵarsız ózlerińiz. Mura. Aman deydi. Uzaqtan bir názer salsaq sizlerge, balalar. Tak. Tak, mına jaqta júripti dep oylayman, aǵam, biraz. Son deydi. Почти bir sklad jawıldı házirshe. Ózleri bilip túsken be eken, yamasa bir-birine qarsı bolıp túsken be eken, nege túsemiz dep oylasqan ba eken, bilmedim. Zver sila deydi. Zver sila emes. Sıp sila. Молодец, hámmege поддержка beremiz. Qálegen komandańızdı tómende jazıp ketseńiz, áziz doslar, qaysı komandaǵa болеть etip tursız, qaysısında doslarıńız bar. 95 region, Qaraqalpaq 21. Miron deydi. 12-shi. Tak, birinshi zona. Birinshi zona ele bermedi, birinshi zonanı. Kimler qaladı eken? Mına eki komanda bir-birine toqnasıwı múmkin. Múmkin, álbette. Erbol. Mınaw basqa, neshshe, basqa jaqta júripti bir ózine. Tak. Házirshe tıp-tınısh. Mına jerde tınısh. Jáne kimler, qaysı komandalar? 95 júrgen mende tanıslarım bar edi. Именно biziń tanıs jora oynap atıp pa, oynap atqan joq pa, atır ma, atır ma, bilmedim. Keldim deydi. Kele ǵoy, keldim, aman-saw. Biraq 95 degen komanda kóp-aw, meniń oyımsha, ne? Toǵız komanda qaldı házirshe. Toǵız komandamız bar. Biraq minus DC komandası eki minus adam menen oynap atırıptı. DC komandası. Tak, kimler menen ushırasıw múmkin bul jerlerde? Jaqın jerlerde adamlar bar ma? Siz turǵan bolsańız. Tak, Alim. Alim, Alim degen oynap kórgen, endi men qaydan bilmedim, ótirik pa, ras pa bilmedim. Kórgen deymen, biraq Alım degen at qoyıp qoy negizi. Toqta, toqtań, toqtań, nede qızıq bolajaq. Birinshi zonanı уже berdi, menimshe. Tak, qaysı oyınshı jaqsı oynap atır edi? Tak. Max bir kill menen ótip ketken eken negizi. Sizlerdiń bergen sorawlarıńız maǵan kesh kelip atır. Потому что 5 minutlıq разница bar ortamızda. 5 minut задержка bar. Men kórgen zatımızdı sizler 5 minuttan keyin kórip atırsızlar, áziz doslar. Крыса deydi. Bul komandası kádimgidey uzaqlar, uzaqlar lootlap júripti. Постоянно sonday, именно Ulakap degen, qorqsań boladı sol adamnan. Bilemen, onı tanıyman. Tak, hesh qaysı komanda bir-birine ushırasıp atır. Shota. Hámme óziniń poziciyasında iyelep otırıptı házirshe. Hesh kim hesh jaqqa urınbay atır da basıwǵa. Kir, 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 kir deydi. Brat, chat oqıń deydi, mına jaqta deydi. Oqıy almay atırman, oqıp atırman даже. Biraq ta paydası joq. Sebebi mennen keyin 5 minut задержка bar. Toqtay turıń. Házir qızıq bolayın dep tur mına jerde. Потому что men sezgen jaǵday bolsa. Uzaqtan kóreyik te, uzaqtan. Tak. Telegramǵa da chattı oqı degen spamlar kelip atır. Chattı qarap turıppan, 5 minutlıq задержка bar. Tak, drop tústi. 95-urovenniń qasına kórgen bolsa, álbette baradı házir. Lutqa emes, dropqa emes keliw kerek, meniń oyımsha. Oylaǵanday, 95-uroven baradı sol jaqqa. Tak, 13-lerdi kórset deydi. Álbette, 13-lerdi kórsetip ótsek, álbette, 13. Neliw degen qız ba, bala ma, bilmedim. Может, qız, может, bala. Bilmedim. Eger bala bolsań, keshir, qız bolsań da keshir meni. Ekinshi, уже ekinshi zona ketti, áziz doslar. Házirshe hesh qaysı komanda bir-birine baspay atır. Yamasa bir-birine info bar bolıw kerek, menimshe. Máselen, 95 penen Exa degen komanda, Exa degen, keshireseń, qáte aytıp atqan shıǵarman. Házir sol balaǵa mına chatta jazıp atqan adam ban alıp ketedi. Telegramǵa jazıp atqan, spam qılıp atqan adam. Tak. 13-shi komanda Zvermi komanda menen ushırasıwı múmkin. Múmkin, múmkin, múmkin. Qarap otıramız. Уже bir-birin jaqınlatıp basladı, уже úshinshi zonanı berip basladı, по-моему. Meniń oyımsha, adaspasam eger. Tak. Zver kiyatır. Zver, toqta, Zverdiń aldında loppa-lop kiyatır. 13-shi komanda, по-моему. Tak, Zverge ótemiz, 13-ke ótemiz sóytip. 13-ke birinshi zonada 13 Zver komandası jaqta. Yaq, Zver komandası qashıp ketti. Qashıp ketpedi, ketti. Zonaǵa ketti da. Izinen 13-shi komanda baratır. Raxmetler, raxmetler. Keyin suw ishe alamız. Tak, Zvermik, 95-shi Ins komanda menen 95-shi komanda ushırastı. Наконец-то, qızıq bolayın dep tur, áziz doslar. Tak. 4-ke 4 sezdi me eken, esitti me eken? Xabardar bolamız házir. Menimshe, esitti olar. Tak, qayaqta olar, qayaqta? Aha. 13-shi komanda. Jaǵı 95, komanda 95. Молодец. 13-shi komandada kimler bar? Uzaqtan kórsek, uzaqtan baha bersek, álbette. Bolmaydı, 95. Что-то mende internet qatıp atır, или sizlerde qatıp atır ma? Bilmedim. Chattı oqıp atırman, áziz doslar. Uzaqtan kórsek, hámmege удобно boladı dep oylayman. Biraq jaqınnan hám kórsetip ótemen házirde. Tak. 13-shi komanda minus boldı ma уже? 13-komandadan. Komanda, yaq, 13 emes, bolmadı. 95 ping. Yaq. 13-komandadan bir. Ay, qara atısıp atır jáne. Jáne bir márte. Basqa komandalar atısıp atır, mına jaqta kóre almay atırman. Qaysı komandaǵa basıp berdiń olarǵa? 95-ke, regionǵa. Tak. 13-komanda basıp keldi. Aldı artınan. Mına jaqtan hám komanda eki jaqta qıstı. Inspin 13-komanda 95-komandanı qısıp atır ortada. Неудобное положениеde qalıp qoydı. Положение слишком eki jaqlama qısadı házir. Házir kóremiz, qızıqtı kóremiz, qızıq boladı házir. Qarań. Mınaw Ins degen komanda 95 ar jaqtan 13-komandada basıp atır. 13-ten qarap jibersek bir awız. Zver komandası kádimgidey shette. Bunnan tısqarı. Tak. 95 komandanı kóreyik, sol jerde qızıq boladı házir, meniń oyımsha. Tak. 95-ten bári ele hesh qaysısı nok, biraq jan ketip atır. Komandalardan. Tak. Keshiresizler. Jáne bir márte Telegramdı óshiremiz birazlardan. Tak. 95-komanda jawıldı ma, jawılmadı ma? Yaq, 95 ele jawılmay turıptı ǵoy. Qalay ol ortada qalıp qoydı ǵoy. Eki jaqlama basıp atır olar. Biraq qoldan kelgenshe turıptı. Uzaqtan kórseteyin de sizlerge. Mine. Ins komandası, 95 komandası hám de, mine. Mına komandanıń atın bilmedim, biraq keshiresizler. Biraq Oktaston degen, degen balalar bar eken, oynaydı eken. Tanıǵan bolsań, sálem aytsańız boladı, álbette. Tak, DC komandasın basıp keldi ortaǵa. Endi qızıq bolajaq. DC komandası, olar ekewi minusta oynap atır negizi. Tak. Ronald basıp bardı. Ne qılajaq, ne qılajaq? Nok, quladı. 95 komandası. Olar ekew ǵoy, aynanayın. 95 komandasınıń birewi nok. Ne qıladı eken? Ne qıladı eken? Baq, kóremiz jaqınnan, jaqınnan kóreyik, jaqınnan, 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 jaqınnan. 95 komandası. Mássaǵan, mássaǵan, neler bolıp atır, nelerde? Basıp bardı, 3-ke 2 bastı, ekewi basıp bardı, keyin qalǵanı basıp bardı. Házirshe 3, 95-ten, 95 komandasınan, regionnan, region emes, 95 komandasınan adamlar bar ma, bári jawıldı. 95-ti jawıp ketti. Молодцы. Молодцы, молодцы. Tak. Ortadan bir qarasaq, itibar bersek, kim qayaqta eken? Házir men ózim durıslı ocenka bere almay atırman. DC komandası menen kimler atısıp atır? Ins komandası atısıp atır. Ins komandası. Tak. Ar jaǵınan kimler keldi jáne? 95 region joǵalıp ketti komandası. Tak, basqa komanda, Zver komanda qayaqta júrgen, máselen? Zver komandası от души, mına jaqta shashlik pisirip júr olar. Toqta, ya, shashik emes, mına jaqta at satqan eken ǵoy olar. Ё-моё. Kimler qaladı eken? Házir ózi qalǵanı. Jeti komanda qaldı. Jeti komandanıń qaysı oyınshıları tiri qaladı eken? Alım deydi, Alım. Endi komandası ot iyelep turıptı, házirshe baspay atır hesh jaqqa. Durıs qıladı, menimshe, házir qasıǵatın waqıt emes. Kim ortada qaldı negizi? Házir kóremiz, qızıqtı. Qaysı komanda не то положение turǵanın. Так. Ins komandası ortaǵa túseyin dep tur, menimshe. Qarań. Zona baslandı. Qısqartıp, qısqartıp, qısqartıp. Ayttım, Ins komandası ortada qalıp qoydı. Qappanǵa tústi degen máni sol. Eger de házir bir ilajın qılmasa. Ay, mına zona jep qoyayın dep tur mına komandanı. Úlgere me eken, úlgere me eken? Давай, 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 давай. Давай, давай. Ex, minus. Minus, minus. Zonanıń ózi jep ketti dep aytsam da boladı. Так, endi bilimlep kóretin ahwalǵa keldik, потому что jaqın-jaqın jerden sulıw, sulıw kadrlar boladı. Так. Zver komandası уже eki oyınshısı qaldı. Zver komandasınıń ekewi jabıldı. Volk pен Markelov qaldı. 4, 3-ke 2. Atısıp kóre me eken? Há? Menimshe bilmedim. Так. Markelov kútip otırıptı házirshe. Shak artınan mashina júrgenin biledi, sezdi. Basa ma eken, basa ma eken? Так, kimler atısıp atır? Zver komandası ma? Zver komandası. MG komandası menen atısıp atır, MG komandası menen. MG komandasınıń birewi уже, birewi nok. Ekewi nok даже. Kótere me eken olar, kótere me eken? Uzaqtan qarasaq. Uzaqtan qarasaq, áziz doslar. Qanday положение, kim qanday положение turǵanın kórsek. Kiyatırǵan. Aha. Zona, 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 jigi, jigi. Asıǵamız ortaǵa, qanday qızıqlar boladı eken. Так. Zver komandasınan birew qaldı. Ay, Zver komandası jawıldı. MJ komandası qaldı. Echo komandası qaldı. Ins komandası full squad penen ele júripti. Молодцы. Basıp bara beredi. Так, Ins komandasına barsaq, Alim. Oh. Oho. Minus bere me eken az? Eki minus berdi usı. Oh. Aq komandasına ótsek. Bir adam qaldı, eki adam qaldı. Aq komandasında. Axa dep aytıp atpan, negizi qanday bolıp aytıladı ózi? Angliyskiy oqımaǵanbız ǵoy, mınanday. Так. Ins komandasınan minus bola ma, bolmay ma? Minus boldı bir adam. Ins komandasınan. Menimshe, házirshe Ins komandasında ne bar, shans bar utıwǵa. MG komandası. Hámmesi jatırıptı. Kartań óz eń keyinde sonday boladı. Так. Alim. Infa bar qayerde eken. Хаешка laqtırıp kórip atır. Может, janı az bolsa, ketip qalar degen mániste. Túsinbedim, túsinbedim, túsinbedim. Eki komanda. AX komanda shawıp ketti ma? Túsinbedim. Qay hesh kim jawıp tasladı ma? Bir nok Ins komandasında. 2-2 házirshe. Hesh kim qayaqta ekenin bildirmeyajaq. Kim qayaqta eken? Kim utadı eken, kim utadı eken? Áli nok. IMG komandası top 1-di aldı. Tak, birinshi orında. Tak, MG komandası mına jaqta, al mına jaqta bolsa. Neshe frakciyalar boyınsha esap. Молодцы, молодцы. Tak, bárin skrinshot qılıp alıwımız kerek, потому что, tak. Birinshi orın MG komandası, ekinshi orın Ins komandası, úshinshi orın AX komandası aldı. Tak, endi bulardı sonıń menen tawsıl desek te boladı búgingi. Tak, sonday, áziz doslar, sonıń menen MG komandası toǵız ubiystvo, 10 ubiystvo menen shıqtı. Al Ins komandası, tak, altı, toǵız ubiystvo boldı. AX komandası tórt ubiystvo menen. Молодцы. Молодцы, áziz doslar. Tak. Qánekey, qánekey, áziz doslar. Mına kameranı anday qılıp tursam. Allo, assalawma áleykum. O, assalawma áleykum. Qalaysız, aman-saw? Region, Firdavs, keshireseń, házir búginshe sen menen oynay almaymız, házir bizler nedemiz, atı ne edi? Turnirdamız. YouTubeqa qarasań, házir turnirdi basqarıp baratır edim. Quday qálese, erteń yamasa arı kúni oynasaq, yamasa erteń obedlerge taman sóylessek, qalay qaraysız? Boldı. Raxmetler. Saw bolıń. Tak, áziz doslar, bir 5 minutlıq перекур islep alsaq, dem alıp alamız sizler de, álbette. Chat oqıp atırman, biraq sizlerdiń jazǵanlarıńız maǵan 5 minut keyin kelip atır. Sonı túsinseńiz, áziz doslar. Yaqshı ma? Chatqa jazıp tura beriń. Любимый komandalarıńızdı tómende jazıp qaldırsańız. Endi ekinshi karta baslanadı, áziz. Bir neshe waqıtlardan keyin, neshe minuttan keyin bilmedim, biraq baslanadı. Молодцы. Massa. Tak, házirshe перекур. Hámmeńiz dem alıp qaytsańız hám bola beredi. Tak. Házirshe neni qoyıp tursam men. 5 minut перекур islep keliń, odan keyin bizler neni baslaymız. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret and frenemies. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick Tak. Ras, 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 esitilip turıppan ba, áziz doslar? Jáne bir márte qaytalap ótemen, 5 minut задержка boladı, álbette. Minekey, kirip atırmız. Baslandı уже. Ekinshi kartanı bilemiz qanday eken. Miramar kartasında oynaymız. Álbette, qollap-quwatlaǵan komandalarıńız bar bolsa, tómende chatta jazıp ketseńiz, iltimas, oqıp baratırman. 5 minut задержка menen, biraq. Tak, qanday-qanday komandalar qaytadan? Tak. 13 komanda qaytadan. Oyınshılar almasıwı múmkin, álbette. Máselen, 95te Aman, Jetker degen, Nura degenler almasıp oynap atqan shıǵar, aldın kórip edim. KP baǵanaǵılar. Baǵanaǵı 13 komanda, álbette. Miramar kartasında oynaydı endi. Tak. Baslaymız ba? Baslaymız. Dawısım jaqsı esitilip turıptı degen niyettemen, úmittemen. Tak, kartanı házir ashıp turayıq, потому что Telegramdı óshiremen dep qaytadan umıtıp kettim-aw deymen men, ya. Túspediler. Qanday komandanı ashıp kóreyik ta. Kórip turǵanımızday, QR komandası уже túsip aldı. 13-komanda jolda baratır, asıqpay. Zver komandası ne qılǵan eken, onı da bir kórip ketsek. Zver komandası уже túsken. 95-komanda. Region 95. Ol da aman-esen túsip alǵan, aynalar. Jáne kimler bar mıyaqlarda? Tak. DC komandası. Olar da túsken. Aman-esen, aynalar. Tak. Bir-birine. Horror nege oynamadıńız? Búgin, ótkende aytıp ótkendey, наблюдатель bolıp beresiz ba degennen keyin qoldan kelgenshe qılıp berip atırman endi. Kelisti ma, kelispedi ma, ózlerińiz ocenka beresizler, áziz doslar. Tak. Oho. 13-komanda men AX komandası bir-biri menen ushırastı. Наконец-то, qızıq bolayın dep tur, basınan baslamastan burın. Tak, uzaqtan qarasaq. Tak, Ins komandasınan bir adam júripti. Что-то bul jerde aljasıp. Aha, Ins komandasınıń bir adamı Alim ortaǵa túskendey bolıp qalıp atır. Ya, yaq, Ins komandası artında adamlar bar eken, keshiresizler. Artında ózleriniń qorǵawshıları bar eken. Qarawıl menen kelgen eken, gáptiń barında. Úsh komanda bir jerge tústi. Bir jerge túsken bolsa, tak, bayqaymız. Kóremiz. Tak, ocenka beremiz, álbette. Miran. Infa bar, ya? Infa joq pa eken? Álemlerde infa bar ma eken? Qarap turǵan bar ma eken? Ya, infa bar, bar, bar. Aytıp turıptı. Legenda komandası. Bir-birine jaqın komandalaslar, menimshe. Infa bar, olarda ekewde infa bar, kim qayaqta eken. Házirshe batınıwǵa, basıwǵa júrekleri barmay atqan bolıwı da múmkin. Negizi baspaw kerek. Birinshi qolda ketip qalsań, обидно bolatuǵın shıǵar, birinshi komanda bolıp, ya. Men bolǵanda qashatın edim. Oyın, biraq qashaman. Tak, kórdi, kórdi, kórdi. Tak. Olar ne qılatuǵın, men nok bolǵan eken. Inside. Ace komandası ma? AX komandası ma? Legenda basajaq pa dep oyladım. Oylap turman. Kútip otırıptı, házirshe kútip otırıptı. Tak. Qayaqqa ketedi eken dep kútip otırıptı. Tómende júrgende infa joq, по-моему. Qayaqqa qashadı eken? Jom laqtırdı, aha, durıs qıladı. Tak, joqarıdan bir qarasaq kóz. Joqarı kózben. Tak. Qanday, kim poziciyada turıptı? Tak. Qalǵan komandańız sizlerdiń qaslarıńızda eken. Inside. Legenda uzaqqa ketip qaldı. Tak. Obxodqa aylanıp baratır. Yaqshı, durıs. Infa berip otırıptı. Atpaǵan menen, menimshe. Kim qayaqta eken? Tak. Sibir komandası qayaqlarda ne qılıp júrgen eken? 95-komanda, region, 95-region, keshiresizler, komanda dey beremen ǵoy. Úyrenip ketkenbiz. DC komandası. Toǵızınshı komanda. Atonıń ózi. Olar teshe utılıp júripti. Bir-birińizden qashıp kettińiz ba? Ne qıldıńız sizler? Bular qashtı ǵoy, bular. Qashtı, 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 qashtı. Tek ǵana bir adam nede qaldı? Bir minus istegen ǵoy bul jana. Qaysı komandanıń istegen? 13-komandanıń kim bir minusın istegen eken? Aha, komandası. Aha, kórdi, kórdi, kórdi. Infa bar, infa bar. Ekewi júrgennen. Úshewi de, úshewinen infa bar. Artınan óziniń komandası keldi уже. Kómekke. Usı komanda bastı neni baslap berejaq. Biraq 13-komandadan уже bir adam minus. Birinshi minus ketti. Nomchik degen minus dedi. Men qaraqalpaqsha sóyleymen. Qılasıń endi qaraqalpaqsha ádebiy tilde sóyleymen, ádebiy. На русском. Или на русском. 5 minut. Задержка 5 minut, jáne bir márte qaytalap ótemen, áziz doslar. Так. Брат. Уже lichkaǵa da jazıp boldı. Aha, aha. Nok berdi Inside komandasına. Ins komandası, Inside. Ekinshi adamına nok bere ala ma? Má saǵan. Tak, qaysısı nok? Tak. Kóterip atır. Kóterip úlgeredi. Keldi, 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 keldi. Miran. Joqarı atır. Joqarıdan atsa jaǵ ol, aynalayın. Kim qanday poziciyada eken? Zona, birinshi zona ketti. Bul komandaǵa endi benzindi kóp. Ház etip. Bul komanda ne deydi? Benzindi normalniy jıynamaǵan bolsa, bıt-shıt boladı házir. Bıt-shıt. Tayson bola ma? Tayson bola ma? Miran прикрывать etip qaldı. Tiymey atır, aynalayın. Endi qasha alasız ba, aynalayın, sizler? Zonaǵa shekem bara alasız ba degen soraw bar. Sizlerge именно. Ins komandasına. Tak. Tak, kimler bar jáne jaqın-jaqın arada júrgenler? Men oylaǵanday bolmadı. Atıspasaq normalniy bola ma desem, yaq. AX komandası qashıp ketti. Durıs qıladı. Durıs qıladı qashıp. Nege webkameranı tómenlew, yaq, qoya almayman, потому что mına qaraqalpaq flag kórinbey qaladı. Onı joq, basıp turǵan ekenmen ǵoy, aytpaqshı, aytpaysız ba sonı? Tak. Sizler. Men jetemeken bul balalardıń, házir kóremiz. Menimshe, qattı qıynalıp qaladı-aw, baraman degenshe. Tak. Tak. Уже ekinshi zonanı berdi. Уже waqtı kem etip qoyıptı pa, ili tez zona háreketlenip atırıp pa? Oynanayın. Tak. Kim ol, kimler bar ózi men tanıytın? Olar qayaqta júripti ózi, qańǵırıp. Sizler komandası ádettegidey shetke túsken shıǵar, menimshe. Ádettegidey. Telegramnan jaza bermeseńiz, áziz doslar. Telegramıńa ot túskir. Mına balam ne qılıp atır edi, mına bala? Ájel, kibir. Davay, ájel. Durıs qılsań, mashinanıń ishinde otırıp suw ishiw kerek. Pepsi. Tak. Kimler bar jáne? Kómekke keldi. Mına saǵan bir dep bir dúkti. Ne bolsa da epledi al. Ne bolsa da epledi. Молодец, Ájel. Так, basqa komanda, bir-birine jaqın komandalar bar ma? Joq. Так. Ins komandası qalıp ketti. Bilmedim, ne ushın eken, ne bolıp atqanın bir tekserip kórsek, ya. Ne qılıp atır ózi ol jaqta, bir ózleri, ya? Úndemey, bizge aytpay, tort-port jep atqan joq pa? E, boldı, túsindim, durıs qas, durıs qas. Tawǵan eken ǵoy. Ánekey, нормальный. Sonıń ushın hám arqayın júrgen eken ǵoy balalar, benzindi oylamay, ya. Молодцы. Endi qayerge túsesizler? Так, bir-birine jaqın, Kiber komandası menen bir-birine jaqınlasıp qaldı, soǵan itibar bersek. Muqıyat. Álbette, qánekey, Kiber komandası, qayaqtasızlar? Kiber komandası kim jaqınlap kiyatır edi? MG komandası. Так, уже jiberdi, minus pa? Yoq, minus emes. Bir-birine jaqın. Menimshe, infa bar bir-birine. Так. Что-то PUBG bıt bolıp qatıp atır mende. Qatqanda qarań, kórmey qalıp atır. Hámmesi zonaǵa asıǵıp ólip atır. Так. Bir-birine jaqın komandalar что-то kórinbey atır bir-birine. Qızıq bola ma desem. Kartanıń eń úlken kartası sonıń ushın maǵan jaqpaydı. Так, The Coco degenge ban berip jiberiń сразу. Kim? Kim qarap otırıptı? The Coco degenge сразу ban beriń. Kim bolıptı ki ol óytip sóyleydi? Ha? Kitta awzına qarap sóylesin, kim bolsa da. Иди нахуй dep qoyıp bolǵan sol. Qarap otırmaydı dep oylamay-aq qoyıń, qarap otırıppan, kimniń kim sóylep atırǵanın kórip otırıppan. Сразу onday sózler ketse, banǵa ketedi, aytıp qoyayın. Так. Так, KR komandası men. Mına qanday komanda ekenin bilmeymen. Jıynalǵan komanda shıǵar bul. Так. Так, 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 deydi. Сказал. KR komandasına bir názer taslayıq, ya. DC komandası joq, полный. Onı kórmey qalıppız, keshiresizler. Qayaqlarǵa baradı ekensizler? KR komandası. Qaptaldan, qaptaldan. Uzaqtan bir názer salsaq, uzaqtan. Так. Ne boldı mınaǵan? Batıp qaldı mashinań. Kómeklesiń, alo. Baqır sheshesh. Kemede bolmasa saǵan. Yaqshı. Son, son. Okta son deydi. Tak, tak. Tak, kimler bir-biri menen ushıraspaqshı? Júzbe-júz. Kimniń duxı bir-birine jetedi? Kóremiz. Tak, nede qattı ayqay-shuw bolıp atqan eken. Qani. 95 region, kimlerden joǵalıp atsız, aynanaylar? Bir kórip jibereyik. Qasıńızda kimler bar? Aha. Ins komandası bar eken. Aman. Davay, Aman. Tak. 3ke 2. Taka degenge júreyik, qáne. Ax. Betpe-bet. Davay. Nok. Jawdı. Jetker, davay, davay, Jetker. Kómeklesiwim kerek edi, Jetker. Biraq kómeklespediń. Nege, ne ushın degen sorawlar qıynaydı júrekti. Tak, Jetker, Jetker. Jetker. Tak, bir óziń qaldıń. Bileseń be, xabarıń bar ǵoy, a? Infa bar ma, neshew eken? Ol jaqta úshew. Sen bir óziń. 3ke 1. Uzaqtan kórgen jaqsı bolar edi. Úshinshi adam bolıp. Jaqınnan kórmey-aq qoyayıq. Ol opasno. Olarda infa bar ǵoy. Jetker, sen qayaqta ekenińdi biledi olar. Aha. Уже zonada keldi. Уже Inside komandası jawdı. Ex, Jetkerdi jawıp jiberdi. Jetker, ókpelemeymiz. Quday qálese, endigi kartada sen olardı jawasań. Men seniń menen birgemen. Tak, jáne de basqa komandalar bir-biri menen atısıp basladı. MJ komandası menen 13-komanda. Áne. 13-komandadan birewi. Nilu. Qız ba, bala ma, bilmedim. Nok boldı. Durıs qılsań, qız balanı kóterip alıw kerek. Alaqanımızda saqlawımız kerek. Tak, дальнейший ketti, ketti, ketti. Qırı panda. Qasıńızda júripti, abaylay beriń, jigi. MJ komandası bastırıp keldi. Basqalarsha bastırıp keldi. Hújimge deydi ǵoy. Endi hújimge degen вперёд dey ma? Orıssha. Ay, хорош. Taslap ketti, laqtırıp ketti 13-komanda bir adamın. Qırı komandası artınan basıp urajaq boldı MJ komandasınıń. Nilu qashıp qutıldı ma eken? Házirshe qashıp qutılǵan eken. Qaytıp ózlerimizge qaytıp oralsaq deydi ǵoy. Хорош. Хорош. Jáne birewden bar eken, xabar bar ma eken onıń? Xabar bar eken. MJ komandası qoyannıń súwretin jap ketti. Yaqshı, basqalar ne qıladı eken endi? Qarap otırsaq. Ins komandasına baratır. Ins komandası, по-моему, sezedi. Dawıs shıǵadı, по-любому. Uzaq pa ele? Dım слишком uzaq pa? Yaq. Infa bar, по-любому. Kartada kórinip turıptı. Infa boladı. Kimler menen atısasızlar? Qırı komandası menen atısıp atqan eken, Ins komandası. Legenda. Legenda. Ins komandası legenda bolsa utıp bergen eken. Endi naǵız qızıq baslandı. Aton. Atom emes, Aton. Aton. Qále, buǵan jańa hámmeńiz basıp kettińiz be ne? Uzaqtan bir názer salsaq. Qara komandası menen. Ey, Aton, qaytar. MJ komandası bas tiyip ketken, qaptaldan qarap turıptı da. Biraq aldında Zver komandası olardı kútip aladı házir. Mına jaqta Aton atısıp atır. Afgan keldi kómekke. Afganstannan. Tak, jáne kimler bar? Oho, mına jaqta уже arttan krısovat etejaq ǵoy. Infa bar ǵoy. Infa beredi уже. Artta da bar dep, artqa da qarań dep. Baqır, baqır, esitedi seni. Durıs qalsań, hesh jaqqa shıqpay turasań, kútip alasań. Shu qappanda olar. Ловушка dese, ловушка. Hesh jaqqa qashıp qutıla almaysızlar. Kóremiz, qaytıp qutıladı eken. Yaq, bir minut. 4-ke 2. Ne qıladı eken bular? Mashinada zıplajaǵın al. Ayttım. Endi ortada qalıp qoydı mına bala. Jawıp tasladı. Jawıp tasladı. Ins komandası. Oń qaptalda. Tak, Zver, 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 Zverlerge bir názer awdarsaq, ya, ókpelep qala bizge qaramadı ǵoy dep. Yaqshı, Zver komandasına qaraymız. Kim qayaqta eken bilip alayıq birinshi. Kútip infa bolsın. Zver komandası qayaqqa ketip qala beredi? Oho! Ne degen balamız ne? 13-shi. Nilo degen oyınshı. Почти úshewin hám jawdı, почти anaw. Endi qız ba, bala ma bilmedim, biraq. Молодец, молодец. Ósip óngin, aynanayın. Tak. Обязательно lootlaw kerek. Aptechka, aptechka bar ma eken, kór. Ayaq kiyim bolsa, ayaq kiyimnen alıp ala ber. Tak. Kimler qaldı? Bes komanda qalıptı. Bes komanda. Kimge болеть etemiz, álbette jazıp ketiń, áziz doslar. Kimlerge болеть etemiz? Tak. Zver komanda shıǵıp ketti. Máselen. Menimshe, Exa men KR komandasına tiksek boladı, потому что tuwısqan bolıp júrdi. Solarda shans bar, по-моему. Endi aldın ala esap talashpay-aq qoyayın da, karta menen. Durıs emes pe? Oho. Keshireseń, kózim tiyip ketti saǵan. Joǵalıp kettiń. Tek ǵana bir adam qaldı. Mine, úshinshi komandada da. Tak. Ájel, ájel de atısıp atır ǵoy. Kim jasadı, ájele me? Qash! Bularda infa joq pa dedim de, qaptalına júrgenlerine, MJG mine. Infa bar ma eken, yamasa ózleri baspay atqan ma eken, ne boldı sizlerge? Ha? 13-komandası bir adam, Merkuriy GG ma? Mersi, Mersi GG, keshiresiz, Merkuriy deppen ǵoy. Qayaqtan keledi onday sózler, men bilmeymen. O, Afgan. Abaylasa, aynalayın. Sál pay qaldı. Tak, kimler qulaydı, kim qayaqta boladı? Ay, qáte qıldıń ǵoy sol ústi. Aton, ha, qáte qıldıń ǵoy sol ústi. Esitip tursań ǵoy endi. Tak. Tak, uzaqtan qaramasaq bolmaydı, kim kim atısıp atqan, bası aylanıp ketti, чё-то. Oho, oho. Qır komandası menen qarayıq, qır. Tolı júripti. Men aytqanımday, Kır komandası jeńdi, uttı. Birinshi orın Kır komandası. Ekinshi orın komandasınıń atı joq, чё-то túsinbedim. Úshinshi orın Echo komandası. Tórtinshi orın 13-komanda, besinshi orın MG komandası, altınshı orın Insi komandası, jetinshi orın Zver komandası, 0 kill. Segizinshi orın, qaytadan komandasınıń atın qoymaǵan, toǵızınshı orın 95-region komandası, 10-orın bolsa DC komandası iyelepti. Álbette, молодцы, молодцы. Tak, 2 minut kútip tursańız, men nerde bir zat islep jibersem, qaramay tursańız, uya japqan qattı. PUBG eń aqırǵı, sońǵı waqıtları, kimniń xabarı bar, kimniń xabarı joq, qattı qatıp atır al. Bilmeymen ne ushın ekenin. Tak. Házirge sonday jańalıqlar. Ta, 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 ta. Так, 5 minutta jáne перекур, 5 minut, 10 minuttan keyin jáne ushırasamız, áziz doslar. Jáne de qosıqlarımızdı tıńlap otırsańız dep ayta bereyin be, ne qılayın? Kim eken endi ol jaza beretin, jaza beretin, á? 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Al, qara shapan, qara shapan, qabıllap jiberse, Dúrjanı. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Dúrja, qabılla. Minut, 1 minut, áziz doslarım meniń. Tak, kameranı ashıp alayın. Lan, lan. Aw, ne boldı? Kim tasladı, Dúrja? Dúrja tasladım, qabıllap jiber. Qáne, qaysı? A, boldı, aldım. Aldım, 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 aldım. Ne? Ayırıl, ayırıl. Mına jerden ayırılıp ket. Baǵana Dúrjada bar emes pe edim mende? Rikoshet deydi. Yoq, qabıllamadı. E, solay ma? Короче, ne ǵoy? Al. Короче, bılay, strim eń aqırında skrinshot etip alıp atsań ǵoy, ya? Awa, taslap atpan. Boldı, sóyt, ne ǵoy? Jáne bir iltimas bar. Veb kameranı tómenge túsirip qoysań bola ma? Veb kameranı ne ushın? Tómenge túsirip? Nede, kimler ólip atır, ещё. Ana, ne bolıp atıptı da, kamerada kóp jerde atıp turıptı ǵoy, kórip tursań ǵoy óziń. Boldı, ya, kishireyt deseń, kishireytip bereyin házir. Toqta, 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 boldı, toqta. Kishireytip ber deseń, kishireyt. Tómenge qoyshı, ana, ping kórsetip turatın jerge. Toqta házir. Kameranı. Alo, Shapan. Házir 1 minut. Mine, endi bola ma? Bir qarayshı, az 5 minut aytpaqshı, задержка bar ǵoy. 5 minut задержка bar, boldı, boldı, túsindim. Mınanday da, ana, ping turatın jer bar ǵoy tómende. A, sol jaqqa qoydım, awa, sol jaqqa qoydım. Ya, красивый turadı, sol jerde anaw, az ortada turıptı. E, boldı, boldı, boldı. Kórmey atır, kim ólip atqanın bilip atqan joq adamlar. E, solay ma? Boldı, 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 boldı. Aldın ala keshiresizler, bilmey qalıp bizden ótti qáte. Tak, kameranı jawıp tursam. Boldı, ya, нормально alıp barıp atsań. Solay ma? Красавчик. Kompyuter hám чёткий ma, ne zat ózi, qanday kompyuter? Biziki XXL Pro degen ǵoy. Oy, bля, neshe million? Yaman qızıqtım, al, kompyuter hám чёткий alıp berip atır da. Eger kompyuter qızıqsańız, zakaz etseńiz boladı, áziz doslar. Biziń tómende video roliklerim bar, kompyuter jıynaǵanım bar, 20 million kompyuter jıynaǵanım bar, 17 million kompyuter jıynaǵanım bar. Quwanǵan uqsaydı degen. Quwan. Ey, Quwan. Sen jorańdı tawıp aldıq ǵoy. Sen jorańdı tawıp alıp, reklama alıp kete beretin. Men sondayman ba, men reklama alıp ketken joqpan, просто men onsa tómende turıptı videolar. Kóremen dese kóre bersin, kórmeymen dese kórmey-aq qoysın. Mına, bar da bizlerde. Mobil shop. Mobil shoptı maǵan qılıp kerek ta ol, ne? Áziz doslar, áziz doslar. Házir 5% skidka menen bolıp atır kompyuter jıynaw, xabarlasıń. Ne dep atır edińiz? Ayta beriń. Túsinbedim. Aytıldı, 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 boldı. Vebkamera tómenge túsirdim, túsirdim, túsirdim. 5 minuttan keyin házir kóresiz. Hám boldı. Házir, ne, перекур 5 minut ǵoy, ya? Jeke, úlgeremen ǵoy. Baslap jibermeń. Men aylanıp keleyin перекурǵa. 5 minut kútip tura almaysız ba? 5 minut, yaqshı ma? Jeke. Ketip qalmań, ketip. Ketip qalmań, boldı, boldı, ya. Biraq ketip qalsań boldı. Ne, ne qılıp atır? Ketip atır ma? Al, al, Jakob. Boldı, ayrıla ber, ayrıla ber, boldı. Túrim ужас bolıp atqan bolsa, qorqıp ketpeń, bul meniń настоящий túrim. Так, mına kameranı óshirip turamız házirshe. Kamera óshirgen onday emes, endi mınanday óshiremiz da. И maǵan Telegramnan jazıp atır edi, menimshe. Так. Onday túsinbedim. Mende ne kirmey atır? Onday túsinbedim. Men ne kire almay atırman? Men kire almay atırman ǵoy, áziz doslar. Endi kirejaq. Так, kirdim. Boldı, boldı. Kirdim, kirdim, kirdim. Так. Chattı qosayıq. Chatta ne? Asxat sıyla deydi. Ne deydi? Tómenlew qoydım. Maǵan baqırıp tasladı jańa. Так, Telegramǵa jaza, yaqshı, Telegramǵa jaza beriń, yaqshı, yaqshı. Qılmay payda joq sizlerge. Jaza beriń, от души jaza beriń. Tak, óytip kamera qosılmaydı dep qorqıtpa óytip. Solay bol, sonday, sonday, sonday. Eko, salawma áleykum, salawma áleykum. Tak, hámme komandalar jıynalısıp aldı ma degen soraw meni qıynaydı. Kóp emes, 13 komanda bolıw kerek. Mersi. Qız ba, bala ma? Может, qız, может, bala. Mersi, gileń bári qızlar ma? Молодцы, молодцы. Tak, QR komandası, DC, 95 region. KP. KP dey ma или KR dey ma? Túsinbedim. Mına Zver komandası tayın уже. Moder beriń onı. Tak. 10 komanda. 10 komanda jáne. Tak. Tak, chatqa da qaraymız. Chatqa negizi qarap otırman, biraq просто задержка bolǵannan keyin, áziz doslar, ókpelemeymiz. Задержка bar. 10 komanda. Baǵana ne 13-ten boldı? Negizi 10, baǵana ekiden baslap otırdı, soǵan qaraǵanda men aljastım, negizi 10 komanda. Qánekey. Erangel. Miramir. Miramar, Miramar yamasa Erangel degen kartalardı jaman kóremen men. Потому что úlken adam izlep ólip kete bereseń. Jaqpaydı. Ózime лично jaqpaydı, ras aytayın. Maǵan sol Qıtay, Nusa, Livik degen kartalar unaydı da. Tez-tez. Уже kórsetpeymiz, kim túskenin aytpaymız. Aytsaq, uyat boladı. Hámme komanda túsip bola bersin, bir qaytara tekseremiz, kimler tústi, kimler túspedi. Sodan keyin jáne bir karta bar, áziz doslar, ketip qalmaymız hesh jaqqa. Jaqsı kórgen komandańızǵa, yamasa doslarıńızǵa, yamasa qızlarıńızǵa поддержка berip otırıń. Layk basıp, kommentariya qaldırıp, hám taǵı basqa zatlar qılıp. 13, tak, 13 komanda túsip boldı. Mına komandanıń atın aqırı sormappan ǵoy, sonda da. Aqe, aqe dep, endi angliyskiy bilmeymen ǵoy, endi oqımaǵanbız, bilemiz be endi. Aqe dep shaqıra beremen. Ókpelemeń maǵan, jege. Tak. KR komanda túsip boldı. Shota, shotalar, 95-region az bolıp oynap atır ǵoy, bir adam kemis bolıp. Может, úlgermey qaldı, может, ya, jáne DC komandası da az bolıp oynap atır. Úsh adamnan. Ol komandası, как всегда, túsip boldı, уже endi túsip atır olar. Eń keyin asıqpay túsetin balalar olar. Qızdan beter keshigip keletin jeri keledi olar. Bir jerge shaqırsań, Zver komandası. Tanıyman da, nege deseń, bir adamın. Tak. Ins komandası túsip boldı olar hám. Aman-esen, aynalayınlar. Túse qoyıń, túse qoyıń. Tak, bir-birine jaqın komandalar bar ma eken? Yaqshı, joq. Tak. Nege túrińdi baslap? Túsinbedim. Túsinbedim sorawıńa, túsinbedim. Yaqshı, keyin juwap beriwge háreket qılaman. Lichkaǵa jazsań, álbette juwap beremen. Так. Atomnıń ózi júripti, úytip. Atom bombasınday yaqshı. Atomlarǵa jaqın komandalar bar ma Atomnıń arasında? Óziniń komandaları bar ma? Jáne de. Deshimin. Qırı komandası bir jerde júripti. Ne qıladı eken? Qızıq. DC komandası uta ma eken? Ótkende DC komandası jep qoyıp edi, ya? Yaqshı. Endi jegize me eken, kóremiz. Tak. DC komandası qayaqta? DC. Olar kemshilikte oynap atır. Infa bar. Krıshanıń basında, как всегда, otırıp, tázetip, zagar alıp. Afgan. Afganǵa kórdi уже. Kórdi, kórdi, Afgandı kórdi. Infa bar. Atomdı da kórdi. Уже infa bar. Kim atısıp atır sizler bette? Jaqsı boy. Jaqsı boy. Atısa ma eken? До конца bara ma eken degen sorawlar meni qıynaydı túnde. Tak. Ex, infa berip qoydı. Ay, nok, nok, nok. И так 100 minus bolıp oynap atır edi. Bir minus bolıp. Aton. Sıbayǵa ne qıldı? Olam nok. Короче, ekew minus DC komandasınan. Tak. Ne qıladı eken? Tastap qasha ma eken или mártlershe qutqara ma eken? Aha. Jawdı jawıp tastadı. Boldı. Задержка 5 minut. Задержка 5 minut, áziz doslar. Alarda, atalarda infa bar ma eken, ayaqta júripti degendey qılıp, ya? Joq pa eken, ay? Именно qayerde degen infa joq eken al. Aytpaymız. Túsh, qızıq bolsın. Qurdan-qur infa bere bermeń, áziz doslar. Qızıq bolmay qaladı. Tak, basqa komandadan bir xabar alıp qaytsaq, ne qılıp atqan eken, ne qılıp júrgen eken. Legenda komandaları. A, ne qarda júripti aynalıp, magazin aralap. Supermarkette или gipermarkette. Bilmedim, kóremiz. Exo komandası mına jaqta júripti. Olar aylanıp qayerde ekenin ayta almaymız, keyin kóresizler. Jetker, 95 region komandaları qańǵırıp, qańǵıbaslap júripti mına jaqta. Молодцы, tiri qalsańız boldı, главный. Zver komandası, как всегда, asıqpay, shay-payın iship alıp júripti olar, kofesin iship. MG, MJ. Tak, qayaqta júrgen, tek kórip alsaq, a? Boldı, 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 basqa kórsetpeymiz. Tak, men Jaqsıbayǵa qaytıp barsam, ne bolıp atqan eken? Jaqsıbay komanda, DC komandasına. Aks, boldı, Aks bolsa Aks, durıs ayttıń. Aks komandası. Aks komandası, angliyskiy oqımamız ǵoy, Aks komandası mına jaqta júrdi. Aks komandası, keshiresizler. Tak. Uzaqlastı ma? Yaq. Durıs qalsań. Shotqan degen bar ma bu jerde? Shotqan degen joq ǵoy, aynanayın. Shotqan degen joq bu jerde. Basqa komandalardan bir xabar alıp qaytsaq, ókpelep júrse, bizlerden xabar almadı ǵoy dep. 13-komanda. Bular da aynalıp júripti, asıqpay. Mersi, Nilu, Aura, Simple, GG. Bular, menimshe, qızlar bolsa kerek, yamasa balalar bar ma eken? Simple degen, menimshe, bala shıǵar. Aura. Laura ma? Aurasha dep ayta bereyik, Aura. Nilu qız, Mersi qız. Nilu, mına úshewi qız, mına birewi bala bar. Men endi palash attım da, mına jerden alaqanına tamır uslap kádimgidey. Itibar bermeymiz, bermeymiz, bermeymiz. Tak, KA. AKS komandası. AKS komandası kim jaqın? Yaq, ózlerime ózleri eken. Kimge kim jaqın eken? Уже birinshi zona. Hámme zonanıń ishinde eken. Zonanıń sırtı bolǵanda qızıq bolatın edi. Biraq hámmesi zonanıń ishinde. Makelov. Magazinnen shıqpaytın bále. Tak, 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 qızıq bolajaq. Aw. Infa bar. Infa bar. Aton. Xayeshke ushırdı. Mosh. Молодец. Уже DC komandası solıp ketti. Áziz doslar. DC komandası ketti. Tak, Moskva 95 region. Kemso oynap atır. Mura, Aybek, Jetker. Jetkerdi baǵana oynaǵan kórdim, Aybekti kórmedim, Muranı kórgen shıǵarman, menimshe. Tak. Endi bir kartanı ashıp kórsek, qarasaq, qarsı emes shıǵarsızlar. Yaqshı, aytpay-aq qoyayıq, qayaqta júrgenin. Что-то ne, búgin qatıp atır. Qatıp atır, qatıp, qattıǵa qatıp atır. Siber komandasın birew jawıp ketti ma ne? Kim jawdı onı? Markelov jawıp ketken eken. Siber komandası qasında kim bar ózi? Oho, qızıq jerler ótkizip jiberippiz ǵoy. Bolmay qaldı. Tak, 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 tak. 2-2. Oh. Qánekey, basıń, basıń, qaysıń? Birew nok уже. Volgin yaman шустрый eken, ne? Молодец, молодец. Zver komandası jawıp ketti ekinshi bolıp. Ex, men olarǵa aytıp edim, naǵız oyındı kórsettiń dep. Yaqshı, bolıp turadı. Tak. Mına komandanıń atı qoymaǵannan keyin aytıwǵa qıynalıp atpan. Altınshı komandada, короче, altınshı komandadan eki oyınshı qaldı. Игрок deydi ǵoy. Tak. Vog jawıldı, DC jawıldı. Zver. Vog deppen ǵoy, Zver komandası jawıldı. Tak. Tak, basqa da oyınshılar. Mına oyınshılarımız aylanıp, от души qalanı aralap júripti. Yaqshı. Ins. Ins. Inch dey ma? Ins dey ma? Sonday komanda. Negizi komandalardıń atların maǵan basta jiberip qoyıw kerek edi. Onsha angliyskiy. Aha, aha, aha. Tak, qaysı komanda sizlerge jaqın, aylanayın? Tak. Ózlerińiz, ózlerińiz ba? Молодцы, молодцы. Yaqshı. Aks komandasına hesh kim jaqın emes. Sizler ne qılıp júrsiz? Yaqshı. Qırı komandadan xabar almay kettik, ókpelep atqan shıǵar, xabar almay ketti dep. Bir. Boldı, boldı, túsindik. Otıra berińler. Áwmetler, shotkan bolıp ashaman, oynayman deydi. Auf. Молодец. Oynay ǵoy, oynay. Tak. Ekinshi zonanı berdi, qayerde eken? Mikrofonlar endi hár túrli. Biraq eń arzanın bilmedim. Ana, B800 degen mikrofondı almay-aq qoy. B800 alatın bolsań, oǵan kóp zat alıp keteseń. Kondensator alıp júreseń, jáne kabellerin alıp júreseń, oǵan переходник. Ol tek shıǵın bolasań. Menimshe, házir arzan mikrofonlar, USB mikrofonlardıń любой birewin kóre ber. USB. Именно конденсаторный mikrofon hesh waqıtta almań, áziz doslar. Eger mikrofon qosatın bolsańız kompyuterge. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Tak. MG komandası menen KR komandası birge ushıraspaqshı. Betpe-bet, lob-lob. Kóremiz endi, atsa ma, по-моему, jiberedi. Atıspaydı. Yaq, atısadı. Qatırdıń dep atır bir-birine, atpaw kerek edi dep. Tak, olardan bir xabar alıp jibersek. Ya, olarǵa báribir kim atıp atır, ne qılıp atır, parqı joq, kete beredi ǵoy, gaz basıp. Durıs qılasız, Jeki. Basıń gazdi. Álbette, prizovoy birinshi orınǵa, короче, общий 600 mıń som tigilgen. Birinshi orınǵa, tak, 300 mıń som, ekinshi orınǵa 200 mıń som, ekinshi orınǵa 200 mıń som, úshinshi orınǵa 100 mıń som. Tak, toqta, toqta, nede? Qashtı, sezdi, sezdi, sezdi. Sezdi, потому что ol jerde, ol jerde, ol jerde, ol jerde basqa komanda bar edi. Sezdiń ba? Sezdiń ba, Gúlparshın? Ayparshın. Qaysı komanda júripti sizler menen birgelikte? Merkuriy. Mersi. Merkuriy dep nege aytadı? Mersi. Tak, уже poziciyaǵa turıp aldı. Kútedi. Tak, mına jaqtan kútip otırıptı. Infa bar. Infa bar по-любому. Infa по-любому bar olarda. Mına qızlarda ne? Qızlar ma, bala ma, bilmeymen, keshirim sorayman. Qız bolsańız hám, bala bolıp qız desem keshiresiz. Qız bolıp bala desem keshiresiz. Sonıń shetinde qız. Bularǵa jaqın komandalar joq, ózlerine ózleri aylanıp júripti. X komandası menen hesh kim joq. Oha. Серьёзно. Qorqıp kettim. Oh! Atıp úlgerdi. Yaq, óziniń komandası. Tak. Úshinshi komandamız jawıldı уже. Bizden basqa olardıń komanda atı joq eken. Úshinshi komandamız jawılıp ketti. Jeti komandamız qaldı. Tak. Jaqın arańızda adam bar ma degen soraw meni qıynaydı. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, jáne bir márte. Drop. Drop, drop, drop. Tak, kimler qayaqta ózi? Qasıńızda kimler bar deseń? O, 95-region menen MG komandası birge jaqın átirapta júripti. Tak. 95 region. Regionǵa qarasaq, bir Ne, suw ishkim kelip tur da, kameranı óshirsem, bir túrli bola ma, kameranı óshirsem házir? Yaqshı, shıdayıq. 40-ına shıdaǵan 41-ine de shıdaydı. Qızlar kútip otırıptı. Neni kútip otırǵanın bilmedim, biraq kútip otırıptı. Úsh komanda bir jerge jıynaldı. Tap bir anaw. X komandasın kórdi, biraq. Qashtı. Yaqshı. Yoq. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Bilmedim, al. Nókiste, ózim Nókisten almadım mikrofondı. Заказной aldırdım. Alım. Usı komandalardıń bári bir jerge jıynaldı уже. Toqta, toqta, toqta. Qáte, qáte jumıs islep qoydı mına bala. Infa bar. Berdax deydi. KF Berdax. Kóremiz, baha beremiz, álbette. Hesh kim bir-birine болеть ete atırǵan joq pa ne, soǵan? Hesh, chattı qarayman, hesh qaysı bir komandanı qollap-quwatlap atqan joq. Tek hámmesi ózege aytıp atır. Qaysı komanda atısıp atır? MG. MG komandası menen kim atısıp atır? Regionı. Tak, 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 tak. KR komandası. Sonıń ishinde Ins komandası menen X komandası. 13-komanda she. 13-komanda eki adam qarap otır. 95 penen X komandası 13 komandanı kútip otır, kádimgidey. До конца kútejaq pa dedim. Jetker. Давай, jetker. Qarakeń top alasań ba? Yaq. Nok boldı, soń qutqarıwǵa baratır. Durıs qıladı. Командовая работа deydi ǵoy bunı. Oho, ato. Kimler ortada qaldı, soǵan qarayıq ta házir. X komanda. O, хорош, jawdı. 95 region. X komandası 95 jetkerip jawıp ketti. Basa-bas qırılıp atır, aynayın, basa-bas qırılıp atır. Так. Eki ottıń arasında júrseń, aynalayın. MJ komandası birew qalıp qoydı ortada. Tak, mınada xabar bar, ne bolsa da, xabar bolsa da baspay atır. Qashtı artqa. Tak. Bes komanda qaldı. Házirgi waqıtta. Ura quladı. 95 region. Shetke de qulay ma eken? Yaq, qulamadı, qashıp úlgerdi. Shetker. Mına jaǵdayın kóreyik, Jetkerbay. Shetkerden juwap tasladı уже. MJ komandasınan. Úsh komanda qaldı. Tak. Max komanda basıp keldi. Úshke, tórtke bir, e. Sola. Minekey. Majik qılıp jiber, magiya qılıp jiber bir. Ax. MJ komandası jıǵıldı desem de boladı. Tak, Atom komandası. KR komandası. Как раз kútip turıp edi olardı. Basıp ózi atıp alsın, biz de keyin qosılamız degen jaǵdayda. Bir-birin atısıp ólip alsın dep. Insay komandasınan bir adam. Tak. Ne qılar ekenseń bir óziń? Álem degen bala jaqsı oynaydı eken. Úshinshi nede kórgen уже. Bes kill, úsh kill islep atır. Úsh-tórt kill islegen kórdim da. Inside. Mına keldi уже. Álemniń ózi-aq, bir ózi-aq nok berip atır olarǵa. Álem jawıldı. Insay komandasınan. Eki, úsh. Endigi, áziz doslar. Uzaqtan kórsek hám bola beredi endi. Eki, úsh. Tak, úshke eki desem bola beredi negizi. Tak. Uzaqtan qaraǵan jaqsı emes pe? Tolıq kóresiz da. Tak. Haeshka ketti, по-моему. Yaq, dım eken. Endi haeshka ketti. Ё-моё. Haeshka tústi. Qarekeń top. Haeshka tústi. Birew AFK ketip baratır. Artınan, artınan. Молодец. X komandası, X, X, X komandası top birdi aldı. Молодцы, молодцы, молодцы. Tak. Álbette, shın júrekten qutlıqlaymız olardı. Прям shın júrekten. Прям, прям. Tak, asıqpaymız, áziz doslar. Так, áziz doslar. Jáne bir dás killlardı sanap ótemiz. Qaysı komanda qansha kill alǵanın aytıp ótsem, bir qayta erinbey. Aks komandası, tak, bes, jeti kill islegen. Tak, MJ komandası, hámmesi molodec, altı, toǵız kill islegen. Ins komandası jeti kill islegen. Tak, jáne de tórtinshi orında komandanıń atı joq, olar úsh kill islegen. KP Ájel degen bar eken, Ájel. 95-region komandası bir kill. KR komanda, Atonıń komandası úsh kill. 13-komanda nol kill. Sáke, olardıń komandanıń atı joq, bir kill islegen. I Zver komandası eki kill. DC komandası nol kill. Потому что DC komandası bir adam kemis oynadı. Hám de 95-region komandası bir adam kemis oynadı. Да, да. Allo, allo, deydi ǵoy. Allo. Allo. Házir ne? Mına задержка bolıp atır da. Turnirda kútip turasız ba siz? Turnirdi siz ashasız ba? Ya, ya, men ashıp atqan joqpan. Men просто tek qarap berip otırman. Qarawshı, qarawıl men ǵoy, qarawıl. Qarawıl men búginshe. Может, erteń basqa birew bolıp keter qarawıl. Bilmedim, kóremiz. Ne qılıp atsań óziń? Erko? Búgin oynamadıq. Búgin, erteń, argúni hám oynay almaytın shıǵarmız, kóremiz. Ana turnirǵa siz chatqa jazasız ba, ID men parolin? Yaq, men jazbay, maǵan beredi qayta. Chat, men ashıp atqan joqpan ǵoy, bul. Sonda bizler qalay kiremiz? Ya, oǵan kire almaysız. Olar уже 13 komanda ma, 11 komanda ma, уже aqsha tólep kireseń ǵoy turnirǵa. Biziń turnir emes ǵoy. Aton degen PUBG, PUBGer bileseń ba? Sol ashıp atır ǵoy, men emes ǵoy. Sonday. Házir onda birazdan sen menen sóylesemiz, yaqshı ma? Sonda sol Ayta ber, ayta ber, ne deyjaqsań? Ayt. Sonda sol hám prizlardı bere ma? A, sol, negizi sol prizlardı beretin. Только men qarap berip otırman bılay qarap, tek kózim, tek kózim jumıp. Usınıń bir, bári bir komanda, bir Action, Extreme Action Game degen birewdiń kanalında oynaydı постоянно. Házir kóremiz. Usılardıń bári oynaydı. Regional, mana. RK degen komanda bar ma? Ishinde. RK, RK bar, awa. Awa, sol oynaydı jáne. Ya, keleń, bári. Ulıwma, sol jerde qaysı komandalar bar bolsa, sol bári oynaydı. Sol kanalda. Yaqshı, yaqshı. Onda keyin sóylesemiz onda. Erko, sálem ayt hámmege. Men tanıytuǵınlar hámmege sálem ayt. Давай. Так. Allo. 1200 degen ekige bólinetin shaqsha alǵanım yaqshı ma, ya bolmasa 1200 degen shutnikke уже tuwırdı, yana 1200 ge. Qaydam? Qara shapan, чё там? Aman, Alla dep. Joq, bu telefondı almaydı bar. Ne qılıp atsız? Sizler ne qılıp atsız, sizler ne qılıp atsız? Házir jańa jiberdim ǵoy, kórdiń ba? Baǵana, Rezultattı. Baǵana shıǵıp ketti. Aw, irip atpız. Ya, ele de final emes ǵoy. Shúkir. Ótesiz ba áytewir, eplep? Ótemiz ǵoy, ilajın qılaman ǵoy. Solay ma? Ilajın qılaman. VIP slot satıp alaman ǵoy finalǵa. Filosos. Sóytip erteń balalardı tayarlayman da, erteń biz oynaymız ǵoy, B gruppa oynaydı. Final kúshli boladı, biraq. Finalda. Áwmetler, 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 ne bolsa da sizlerge, áziz doslar. Qalay? Auditoriya, layk, layk, prosmotrlar qanday bolıp atır? Bilmedim, a. Ámes, 5 minut, kesh, ámes, kesh kórip atpan ǵoy, 5 minut. 5 minut. Olar házirgi waqıt penen jazıp, men 5 minut kesh kóremen ǵoy, aynalayın. Neshe minuttan baslanadı eken? Neshede edi start? 35 te 6 minuttan. 5. Ha? 5 minuttan, 5 minuttan. Túsinbedim. ID parol tasladım. Tasladım ǵoy. Boldı, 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 boldı. Usı aqırǵı karta ǵoy, ya, búginshe? 35 te, oy, 5 minut waqtım bar eken, házir kelemen onda, jege. Kirgizip taslap ketsheyshi. Ha? Kirgizip pa? Kirgizip ketsheyshi. Sende нормальный мысль shıǵadı eken ǵoy sende. Onda 5 minuttan kelemen, Telegramda sóylesemiz, yaqshı ma? Ula, ula. Yaqshı, yaqshı. Yaqshı. Всё, всё. RK degen komanda bar ma? Maǵan. Minekey, baslap aldıq jáne bir márte, áziz doslar. Dawıstı mınanday qılıp sóylesem qalay boladı? Normal ma? Так, yaǵa, oynap aytaman. Sóyley bereyik. Обычный. Bir túrli dawıs penen. Так. Aqırǵı karta. Aqırǵı karta. ID parol tasla deydi. Yaq, ID parol men taslamayman ǵoy, qayta maǵan taslaydı ǵoy. Hámmesi aman-esen túsip atır. Túse qoyıń, aynalaylar, aynalaylar. Так. 10 komanda. 10 komanda. DJ komandasınan jáne bir adam kemis pa dep oylayman. DJ komandasınan. Jáne qaysı komandaǵa kemis bolıp atır? Komandanıń atı joq, solardan bir adam kemis. Короче, eki komandada. Eki komanda kemis oynap atır. Bir-bir adamnan kemis. Так. Так. Usı jerde qızıq bolajaq pa dedim, bir qarap kórsek. 13-komanda hám de DC komandası bir jerge tústi. Уже 13-komandadan birew nok. Давить ete me eken? Menimshe, давить etip taslaǵan maqullaw boladı. Потому что infa berip otıradı da olar, infa. Menimshe, давить, men bolǵanda давить etip taslaytın edim qashshan. Давить etti ush, молодец. Erbol degen bala júr onıń qasında, ayналай. Давай, Erbol. Infa kádimgidey urıp turıptı. DC komanda házir shette. Ózlerine ózleri aylanıp júripti. Oho. DC komanda kórdi, Niludı. 13-komandanıń bir adamın kórdi. Так. Qanday bolıp atır eken? Oh. Shaqqan bala eken. Qoyanday. Yaqshı. Biraq tiymedi. Ay, ózime tiygize almaysań ǵoy, ózi men. Olarǵa barmaydı ózi. Uf. Ne degen reakciya? Menimshe, házir talasıp jatqan, biraq qashadı, по-моему, hár kim hár jaqqa. Mersi, уже nok bolıp atırıp edi. Yamasa Mersiden bir xabar alayıq. Ne atqan eken? Jaqsıbay уже nok. Erbol óltirdi Jaqsıbaydı. Ey, Jaqsıbay, jaqsı ediń sen. TC komandası уже eki adamnan qaldı. Info bar, kórdi. Is boldım ba deymen. Bitta skovorodkanı laqtırǵan nesi? Olam basqa jaqqa ketti. Házir telefon zaryadkası kerek boladı. Pıshaq kesittiń ǵoy endi, qarashı, Erbol. Pıshaq kesittiń desem tıńlamaydı ǵoy meni. Qánekey, Erbol. O, дробаш. Ay, хорош. Дробаш emes eken. Ózi Sharas ayttı, до конца basıp tasta dep. Ayttım ǵoy, neshinshi komanda qashıp ketti уже. Qoyannıń súwretin sap ketti. Solo alıp ketse házir birden. Kep qaldım janım. Áne, barajaq mına, mına. Esitip pa degen soraw bar. Ideyanı qarasań sen, ideyanı. Házir kóresizler, ne oylap atqanın DC komandasınıń. Ayaǵım-ay, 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 ayaǵım-ay. DC komandası shawdı уже. Молодцы. Так. Qızlar qayaqqa ketip qaldı? Qasıńızda hesh kim joq sizlerdiń. AKS komandası qayaqqa ketip, qaslarında hesh kim joq, ózleri-ózleri júrip aylanıp. Alım. QR komandası. Bular ózlerine-ózleri júripti. Ne qıldıń? Ábine mashina bıt-shıtın shıǵardı ǵoy. AKS komandasınan. Saǵan prava bermew kerek eken negizi. Au. Точно bermew kerek saǵan, ne prava. Ábine de mashina bıt-shıtın shıǵardı. Haw. Qasıńızda hesh kim joq pa ne? Hesh kim joq. Ins komandası bul. Zor komandası. Hár kim hár jaqta júrip pe dedim, soǵan qaraǵanda, ne? Так. Zor komandası endi aytsam, hámmesi basıp ketti ǵoy. Zor komandası уже ekinshi nok. Eki nok. Eki minus. Bir nok. Tak, Kiri komandasınan. Qaldı. Ay, qaydam. Sulıw, sulıw qılıp túsirdi. Ekewin birden nok qıldı. Japtı da endi. Молодец. Men qaydam dep atır edim negizi. Ekewin túsirdi olar. Ya. Atanıń ózi de ketip qaldı. Uzaqtan qarap Dosabek komandasına. Уже ekewi podmogqa bardı. Prikaz etip turıptı, durıs qıladı. Birewsi ana ne isteydi eken? Ekew birew, ekewge birew. O, хорош. Алмаз Глаз. Úshinshi kómekke keldi. Úshewlep basıp taslańshı endi. Taydı уже. Durıs qılasań. Tak. Endi tura almaysań jáne birew kelse. Ayt. Jibermeydi dedim. Bizge komandası shawıldı. Tak. Tak, álbette. Ins komandası eli beri jetip barmay ma dedim. Aytqan jerge, ya. Yaq. Kim anaw? 95 region, zonaǵa uzaqlaw tárepte júripti. Benzinniń, benzin, benzin. Bıt bolasıń bolmasa. Tiri qalǵanıń ne paydası bar? Názik komanda. Oho, Aks komandası menen birge júzbe-júz ushıraspaqshı. Lobo-lob. Qánekey, ne boladı eken kóreyik. Oh, хорош. Ex. Aha. Álbette kóteredi. Bulardan hesh kim nok bolǵan joq. Dım tómende poziciyanı iyeledi de olar, ne? Barıp kettik, qasha almaydı. Ashıq kóredi, anayaqtan kontrollap atır. Biri obxodqa ketti házir. Hali áne ekewi ketti даже. Ekewi ketti. Eki jaqtan qısımǵa aladı házir. Ortada sóytip palaw pisedi sóytip. Мощный palaw. Góshten. Tak, endi qızlar ne qılasızlar? Qızlar, balalar. Info bar ma? Endi sál qarap otırǵanda info joq pa deymen, ya? Yoq, info bar, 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 info. Artıńızda adam ne qılajaqsız sonda? Mınaw qaptaldan soǵılajaq ǵo. Ájel. Qara ájel. 95 region hám jetip keldi уже art betinen. 95 regionlardı kórdi уже. Bir jerden нормальный sorpa qaynayjaq házir. Sizlerge мешать ete berdi, ya? Jawıp tasladı ǵoy qızlardı. Balalar, qızlar. Endi balalar ma, qızlar ma bilmedim. 13-komandanı. Art betińizde 95-region. Xabar bar ma, joq pa olardan siz? Endi sezdi, endi sezdi. Tak. Zonaǵa barmay. Nede нормальный qaynap atır, нормальный zatlar. 90-ınshı Mura qashıp ketti. Qızlar kútip atır ele. Ne qılsa eken dep. Tak. Ar jaǵında ne boladı? Нормальный bola ma desem, yaq. До конца hesh kim barmadı. Jámey qorqtı bir-birinen. Zona уже keldi. Опасный зона, действительно. Mına biysharanıń mashina buksovat etip qaldı. Aw, iytersin birinshi kelip. Давай! Qolım dep qolım kirgende monitordan ózim qarap iyterip jiberetin edim. Normal ózim iyterisetin edim. Ey, endi júrdi aynalayın. Endi júrdi aynalayın. Ya, saw bol. Tak. Oho. Akspin. Точно qazan qaynayjaq pa dedim. Regionlar asıp atırǵan jaqta 95-regionlar menen. Of. Minus, minus emes, nok. 95-region уже aldı bárin. MG komandası shıǵıp ketti ma dedim soǵan qaraǵanda. Tak, olarǵa bir názer awdarsaq, álbette. Ókpelep qalsa, bizge bir qaramadı ǵo dep. Durıs, qostar, qısıń. Sizlerde emes pa? Zona sizlerde, jigi, jigi, давайте. Aha. Уже ekinshi nok bolıwı. AQSh komandasınan. Qara, Lev. DC komandasınan birew júripti, aynalayın. AQSh komandasınan ekewi nok. Basqalar keliwge úlgere me eken? Keldi уже. Yaqshı, kótere bersin. Tak, ana jaqta kimler atısıp atır? Mına úshinshi komanda Ájel. Mınalar MG komandası. AQSh komandasın, уже AQSh komandasın jawıp úlgerdi, menimshe, ne? Qánekey, AQSh komandası bar ma? AQSh komanda, AQSh. AQSh komandası. AQSh komandası hám jawıldı, menimshe. Yaq, bar, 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 bar eken, bar eken, keshiresizler meni. Eki adamı tiri eken. Birewi nok. Jawıldı. Top Qarekeń jawıp tasladı. Yaq, Top Qarekeń emes, basqa. MJ komandasınan Stranger degen jawıp tasladı. Возможность joq. Tak. Menimshe, kimde возможность? Oho, MJ komandasınan уже bir adamı nok. Kóteredi, álbette. Ájel kútip otırıptı. Opa deydi. Bolmadı. 13-shi komanda da jetip keldi. Seslerge. Bizler hám qalamız ba dep. Má sizlerge dep. Oh. Bir-biriniń izinen bir júripti. Уже, menimshe, jawıldı. Tek ǵana bir ǵana arıw. Aura, Aura degen qızımız. MK balamız. Ol da házir zona jep qoyadı dep qorqaman. Zonaǵa jılıspasa paydası joq. Úshinshi komanda, ay, úlgermediń, úlgermediń, jawılıp ketti. 13-shi komanda jawılıp ketti. Házirshe úsh komandamız tiri qaldı. Menimshe, MJ komandası qaytadan utıwı múmkin. Menimshe, meniń oyımsha bul. Потому что minussız júripti olar. Tak, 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 tak. Kim, qaysı komandadan quladı? Bir ózi qaldı. Ájeldiń bir ózi qaldı, kibir. Ájeldiń komandası jawıldı. Eki komanda, 4-ke 2. Dáke men Legenda qaldı. Qánekey. Tak, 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 tak. Dákelerge bolısıp turayıq ta. Dáke, Dáke. Поддержка, Dáke, давай. Qalay atıp tur, e? Ay, zona ketti, zona ketti, zona kim iyeleydi zona? Áy, Dáke ketti. Úlgermeydi. Legenda. MJ komandası alıp ketti jáne bir márte. MJ. Молодцы, молодцы. Уже, menimshe, adaspasam, или ekinshi márte me? Ekinshi márte alıp ketti sol. Top 1-di. Usı komanda. Dubl shapalaq. Tak. Jáne bir márte aytıp ótsem, MJ komandasında. Tak. Birinshi orındı alǵan, top 1-di alǵan menen 6, 11 kill. Insay komandasında 0, ekinshi orın. Ájel или Berdaq, olardıń komandasında, tak, 5 kill. 13-komanda Nelu, olarda 1 kill. Jaqsıbay DC komandasında 5 kill. Aks komandasında 1 kill. 95-region 0 kill. Zver komandasında 2 kill. Onı kórdim men. 5 ketti, молодец. Jetkerip túsirdi ekewin birden. KR komandasında 4, 3, 4 kill. Al Sak, komandaǵa at jazıp qoyǵan joq. Sak Erboldıń komandasında bolsa 2 killden ibarat. Sonıń menen búgingi strimimiz tawsıldı. Tawsılǵan menen házir bir-eki márte otchyotın bılayıraq túsirip alsaq, qarsı bolmasańız, álbette, áziz doslar. Hesh kim qarsı emes qoy maǵan. Qoy, men mına jaqqa túsiriwim kerek edi negizi. Sonday, jigi, sonday. Sonıń menen búginshe strimimiz bitti dep oylayman. Házirshe Gúlmiyrege jazıp jibersem, 1-2 minut waqtımdı bólip. Kimler otır chatta? Hesh kim otırǵan joq chatta. Bir ózim qaldım. Uyqım da kelip ketti, saat 1-den ótip ketti, aynalayın. Aynanayın, aynanayın, 1-den ótip ketti saat degen. Allo. Allo. Da, da, da. Qalay, sharshap qalmadıń ba? A, boladı, Alla dep. Saat 1-den ótip ketti ǵoy. A, boladı, bári nárem. Ya, sonıń ushın ózime ózim sóyleseyik dep otırıppan ǵoy. Qasqa bir adam kerek eken, ózek aytıp otıratın, shemish shaǵıp.